Ég ætla að sækja Þorleifsson. Bingo. Er þetta að fara í loftið eða? Já. Ok. Það er ekki að lækka í mæknum bara. Jæja, við erum bara að byrja útsendingu. Jæja, erum við ready? Kameran verður bara hérna. Já. Jæja, þá útsendingin farin af stað í á þessum annars fína degi. Það para-þrekmót, Ultraform og IA. Það er rétt. Það er rétt. Heyrðu, þú kannski fer í stuttumála aðeins í gegnum hvað þetta það er að segja, út á hvað þetta gengur. Já, hvað við erum að fara að gera hérna í þessari keppni, við ætlum að renna þessi yfir þetta allt saman. Við ætlum að hlaupa fyrst 3 hringi inn í höllinni sem að endar í kílómetr, parið hleypur saman. Eftir það þá hleypur það hérna inn, ég ætla að sjá hvar við erum í kamerunni, já, einmitt. Þið sjáið hérna kassan og það er hérna drykkjaborð fyrir framann, þannig að fólk hleypur inn og út þar. Og það fer inn og svo fer það í rauninni fyrstu greinina sem er bækarkjólið. Ég veit ekki hvort að Lengst til vinstra á skjánum, hann getur zoomað inn á það. Jú, kameramaðurinn, hann heyrir á blí okkur, hann getur zoomað inn þannig á hjólinn. Og þar hjóla parið 2000 metra, 2 kílómetra og ræður rauninni sjálft hvernig það skiptir. Næsta grein er svo í rauninni prálerinn sem er svona ábyggilega þyngsta greinin, leyfi ég mér að segja. En notabene þú hleypur á milli? Já, auðvitað. Þú klárar hjólið, ferð aftur í hlauparhringinn, hleypur 3 hringi sem er kílómetr. Þannig hringurinn er cirka 330 metrar og svo kemur aftur inn og ferð þá í prálerinn og þar ætlar að ýta 6 sinnum yfir og draga alltaf tilbaka. Þannig ýta yfir, draga tilbaka, gera það 3 sinnum hvor félagi. Ég er búinn að sjá nokkra að ræða þess að ýta, þetta verið stúmt. Já, við komumst að því að við erum náttúrulega þetta gervigras er heilagt sem að skilur vel, þetta er notað mikið. Þannig við þurftum að setja þessa dregla og dreglanir eru svolítið stífari á gervigrasi. Heldur en sem dæmið í stöðinni hjá okkur þar sem við setjum á svona harðari gúmmímottur sko. Þú ert ekki að segja fólki það? Nei, við bara erum það fyrst hér sko. Þannig já, eftir það þá erum við komin í Burpee Broad Jump og það er svona æfingi sem að keyri púlsinn hvað mest upp, myndi ég segja. Já, þetta er kvikindisskapur? Já, þetta er það sko, bölvaður. En þannig erum við að fara rauninni 2 hringi. Nú er verið að setja allt í gang eða? Já, nú er verið að fara að setja allt í gang. Er einhver ekki góði menn í að starta þessu? Jú. Hvað er langt í start hjá okkur? Það maður sjá, er ekki bara við að fara að gerast. Það eru 2 mínútur. Já, 2 mínútur start. Já. Hæ, ég er í live útsendingu hérna með Svala, já, við skulum kíkja það. Á ég ekki bara ræsa og koma svo aftur? Ræstu, gerð það, algjörlega. Þetta er bara allt eins og þetta verður, svona ætlum við aðeins að ganga í gegnum þetta í dag. Fyrsta start eftir mínútu og það sem að þetta gengur út á núna, að þá er að kalla pörinn sem að fara af stað. Og það er fyrsta ræsi núna 9:30, svo 9:45, svo klukkan 10, svo 10:15, 10:30 og 10:45. Og í framhaldinu er svo blönduðu pörinn, það er frá 11:15
11:30, 11:45 og 12. Halló, já. Og svo það stelpurnar frá 12:30. Allir komnir? Allir með flögu á fætinum eða annar félaginn? Það vonið séu með flöguna, annars telur ekkert hjá okkur. Það eru 15 sekúndur ef við stöndum. Það svo mikið sem 10. Munið, það eru prílhringir, 5, 3, 2, 1 og við byrjum! Koma svo, hafa gaman! Herði, jæja, þetta þú tókst að ræsa, við vorum að tala burpees áður en þú varst kallaður út og... Burpees andstyggilegt, eins og komum við inn á. 2 hringir þar í keppninni. Já, með langstökki, svo mikið glemma því. Já, með langstökki, þannig að þú fer niður, leggst á bringuna, mátt standa upp eða hoppa upp eða hvað sem og hoppar svo áfram. Þegar strákarnir að fara í síðasta hringinn áður þeir fara á hjólið. Kemur ekki óvart að Kári Steinn og félagar séu fyrstir? Já, hérna erum við með Ólympíufarann alltaf fyrrum í maraþoni og öflugan mann með honum. Þannig að það mjög líklegt finnst mér að þeir taki þetta í dag hjá köllunum, en það verður komið í ljós. Sjáum hvað setur. Já. Svo erum við með framstig með sandboka og hlaupi getur verið þungt eftir þetta. Hérna erum við með 100 metra í framstíð og félaginni geta skipt bara bak í bak. Kallar eru með hérna 20 kíló og konur eru með 10 kíló boka. Og þeir skiptu svo bara eftir behag? Já, þannig að hérna sem dæmi ef að annar félaginni sterkari getur hann tekið meira og hinn tekur minna. Þannig að eða annar lélegur að hlaupa þá getur sterkari hlauparinn jafnvel tekið aðeins meira hérna til að spara hinn sko. Akkurat. Og það mjög sniðug strategi í þessu að fólk svona stilli þetta svolítið af sko. Hvar styrkleikarnir eru? Já, algjörlega. Og líka bara ef að ég að keppa með einstakling og ég mun úthaldsmeiri, ef ég leyfi mér að segja það, að þá myndi ég vilja keyra meira á bægergið, assaulthjólið, burpeeið til að spara félagann. Og gott dæmi þetta, já, nú koma þér hérna inn. Já, fyrstu menn. Já, gott dæmi þetta sem leyfi ég mér að neymdroppa hérna Egil og Danna í sportunum. Að Egil náttúrulega kjöt af manni og þarna vil Danni þá frekar kannski bústa meira í greinunum og spara Egil, þannig að Egil getur átt meira í hlaupunum. Akkurat. En svo eftir framstíð þá erum við róður, 1000 metrar. Það stjórnar fólk hvernig það skipti, það alveg sko. En ekki eitthvað ákveðið, þeir með ekki vera með langt á milli í hlaupunum?
Jú, það sérst í svona Hyrox-keppni erlendis þetta náttúrulega mun strangara í rauninni. En þá að tala svona 3 metra, ekki mikið meira en 3 metra á milli. En ég hef keppt með Símon úti og það var stundum alveg meira en 3 metrar og það var ekkert gert í því. Þetta viðmið. Já, þannig þetta var aðalega gert þannig að ég sé ekki komin hálfur hring á undan félagunum, sko. Já, ég skil. En nú allir komnir á hjólinn og nú tekur við 2000 metra bækar sem þeir skipta bara upp eftir því sem þeir vilja. Ég held að svona flestir sé að vinna með 500 metra tvisvar sinnum. Af því að það má ekki gleyma því að skiptingar geta alltaf kosta tíma líka. Tekur tíma. Já. Hvað menn að hjóla þarna? Maður sumir alveg á flegi. Já. Ég ætla að giska á að menn séu þarna að vatta kannski svona í kringum 500-600 vött, eitthvað svoleiðis. Í alvöru? Já, það svo nýtt. Já, en í stuttan tíma þá kemstu upp með ýmislegt, sko. Já, en svo aftur að hlaupa? Já, svo fer að hlaupa aftur, sko. En þetta svona einhvers staðar sub-klukkutími? Já, ég held að það verður gaman að sjá hvort að hröðustu menn ná undir klukkutíman eða ekki, sko. En fyrsta hollið farið í gang og það eru strákarnir og svo koma blönduðu hollin og síðan það dömurnar og blönduðu hollin rauninni við sömu þyngdir og kallanir, sko. Það svoleiðis. Já, þannig að þá þarf konan aðeins en getur kallinn náttúrulega tekið meira á sig í þeim greinum sem að... Þarf hún þá að ýta kalla þyngd á sleða? Já, það er kannski aðalega það, sleðinn og sandpokki náttúrulega þungur og bjöllur. En svona, úthaldsgreinanar náttúrulega eitthvað... Það er sama. Já, það er sama. En í þessu holli hjá strákunum lið sem heitir Superman, það Kári Steinn og Jón Gunnar. Já, sem voru fyrstir inn í hollið hérna. Já, svo höfum við Beauty and the Beast sem Óskar Már Einarsson og Aron Kahn okkur. Já. Svo það strákunir á Bootcamp Æsland, það eru Tony og Skarphéðinn. Já, þekki þá persónulega ekki þeirra styrkleika eða veikleika en svoleiðis, sko. Nei, en bara gefur ráð fyrir þessu frábærir. Já. Svo Egnús, það Magnús Helgi og Eggert Kári. Já, þeir eru hérna skagamenn. Svo það 2 ofurhægir, það Ásgeir Kristjánsson og Gunnar Malmqvist. Já, og ég veit að þeir eiga 1-0-1 í Hyrox-keppni, þannig að það verður mjög gaman að sjá hvað þeir enda á hér. Öflugir strákur. Svo koma hérna 0,2 tonn. Það Tryggvi Hjarteinsson og Orri Davíðsson. Já, þeir eru frá okkur úr bænum og þeir eru alveg helöflugir. Þeir eru sikur 100 kílóin. Þeir allavega... Ég er bara hvað í 0,2 tonn. Já, algjörlega. Þeir fara upp í það ef þú leggur það saman. Já, það eru geggja. Við ætlum að fylgjast með og vídeoútsendingin heldur áfram. Já. Þar sem að við ætlum að fylgjast með hérna hollunum, sko. Fyrstu menn búnir að klára. Og það eru Kári Steinn og Jón Gunnar sem eru farnir að staða í hlaupin. Svo ef við kannski klárum yfirferðina fyrir fólk að þá erum við búin með róðunni 1000 metrar og bóndagangan þar erum við með tvisa 24 kíló og tvisa 16 hjá konum og hérna í rauninni skiptingin rosalega dýr. Að stoppa, leggja það niður, félagin koma að taka upp, þannig að sem dæmi þegar ég og Símona vorum í parakeppni í Hyrox að þá í rauninni hljóp ég það rætt með bjöllunar og hún átti bara erfitt í að halda yfir mig í hlaupinu. Já, ég skil þig. Þannig að hérna viltu ekkert vera að eyða of miklum tíma í að skipta eitthvað oft, sko. Helst viltu bara taka... Klárið eins rætt og hægt er. Já, eins rætt er og taka bara eina skiptingu hér, sko. Þá eru þeir komnir hér. Já, nú þekkir maður ekki þess að stráka í lúkkinu, sko, en þetta voru allavega Orri, Aron Kahn og Óskar. Já. Og Tryggvi og Orri eru þannig að rétt á þeim. Já, og svo eru þeir allir komnir út núna. Það eru öll hollin. Já. Þetta eru sérst 3, 4, 5, 6 í hverju holli. Algjörlega. Og nú eru allir 6 komnir í hlaupin. Og maður sér að hérna Kári og Jón Gunnar eru langfyrst. Já, þeir leiði þetta nokkuð vel. Og svo henni ný grein hjá okkur og í keppni ein grein sem dregið og ein sem ítt bráler. En við erum með það henni sama. Þannig að við erum með sandpokaburð hérna sem henni ekki í Hyroxinu. Nei, það ekki í staðinn fyrir volleyball? Nei, í staðinn fyrir volleyball svo soltjóni. Já, soltjóni, já. Og eftir að soltjóni sprettum við bara í mark, sko. En sandpokaburðurinn skemmtilegur. Reglan þar það má bara hafa hann í fanginu og það svolítið skemmtileg æfing. Það virkjar alveg allt kerfið, sko. Það verður gaman að fylgjast með þessu í dag. Heldur betur. Og við hvetjum ekki til að halda áfram bara að fylgjast með ykkar fólki á IA-TV og við verðum hérna með ykkur reglulega í hver skipti sem að nýju hollin fara af stað. Þá komum við inn og förum við ykkur aðeins í gegnum hverjir eru komnir í brautina og svo framvegis. Já, það hérna
og það hérna, þú heyrir alveg í mér og já, 1 og 2 og 1 og 2 og það þessu. Þetta eins og í bótt. Þarna, já. Dásamlegt. Einn og tveir, þarna. Einn og tveir. Jæja. Þá erum við komin hérna niður á gólf, aðeins að Prowler verksvæðinu, þar sem er verið að ýta og draga til skiptis. Það eru 130 kíló hérna hjá strákonum og eins og Sigurður sagði okkur áðan, að þá er þetta svolítið þannig að það er aðeins þyngra að ýta hér heldur en flestir eru vanir á æfingasvæðinu. Þetta er aðeins snúnara og aðeins erfiðara, rífur aðeins meir í lærin. Þannig að þetta getur tekið áttur 6 umferðir. Bæði að ýta og svo draga. Þeir standa sig ágætlega strákarnir. Það sér maður sko að ef það fari ekki nógu neðarlega þegar ýtt og þá lyftist hann upp og þá gerir þetta mikið erfiðara. Þannig lykillinn hérna er að láta hann liggja á jörðinni eins mikið og hægt er sko. Já, þannig að þú vilt vera neðarlega. Já, neðarlega á honum sko. Það munar öllu. Bara niður, ok. Maður sér gaman að sjá holningur á mönnum, hér eru menn í hörku standinu allir og heldur betur. Og gaman að sjá hvað Kári Steinn hlaupari hefur kjötað sig. Já, frá því að hann var í Ólympíu í þennan hlaupum. Já, svona aðeins önnur holning á honum. Já, hann er í ultraformi en dæfir hann hjá okkur í ultra sko. Já, það er ekki að spyrja því. Það eru geggjað, við höldum áfram að fylgjast með á IATV og komum til með að stökkva hérna inn í keppnisbrautina og til að styttist ég klár þetta, jú, sko. Jón Gunnar og Kári Steinn búnir að klára og fara út í hlaupin og eru með umtalsverða forystu.
Herru, jæja, þá ætlum við aðeins að kanna stöðuna. Fyrsta hólið komið í þriðju stöð, það er burpee langstökk. Eins og við Sigurður vorum að tala áðan, þetta er eiginlega kvikindisskapur, fara niður í burpee og þarfst svo að taka jafnfætishopp fram, þetta eru 100 metrar eða 2 hringir á þessu svæði sem þeir eru í brautinni. Þetta er kvikindisskapur, en það er hól 2 farið af stað. Já, heldur betur, þeir eru komin á hjóli. Svo er þetta bara rest út svona á 15 mínútna fresti, þannig að það verður þröngt á þingi hérna undir lokin. Já, algjörlega. Þegar allir kallarnir eru komin í braut, þá verður alveg þétt umferð, sko. En á móts við Hyrox þá er þetta nú bara dropi í hafið, sko. Já, ok, það er... Þá er að laupa kannski, geta verið, já, hátt í 300 manns, 400 manns í brautinni, sko. Já, þú meinar, vá. En þetta getur, hvað margir að keppa hérna í dag? Við erum með 90 pör skráð. Það var endur eitt par sem var veðurtæft og það var lokað heiðin, þannig að þau komist ekki. Skaðskeið. Já, já. En hérna, já, þannig að 180 manns í heildina. Það er frábært. Það er mjög gott fyrsta mót. Þetta er fyrsta mót? Já, fyrsta mót, heldur betur. Og mögulega eitthvað sem þú ætlar að gera aftur? Já, ef þetta kemur vel út, þetta byrjar alltaf vel í okkur. Já, þetta lítur vel, það er góð stemning. Hörðu, það eru hérna þó nokkri búin að klára núna stöð 3 sem er burpee og langstökk. Langstökki, algjörlega. Þetta er andstyggilegt, sko. Og við erum í vondu skapi þegar við ákvæmst þetta. Hörðu, ég ætlaði að kíkja strákarna hér í fyrststöðunni, konu bækarg, sko, fyrsta parið búið. Hlaupa niður skiltinn og svona, já, það er allt í lagi. Það liggur mikið við, sko. Og það er bækargi sem þurfa að hjóla 2000 metra, þeir þurfa að bíða eftir að þeir klári partnerinn. Svo er stað, já. Og þeir klára svo mega helst ekki verið með meiri 3 metra á milli sín þegar þeir fara að hlaupa. Og svo eru hér dómararnir að fylgjast með að menn sé að klára nákvæmlega þessa 2000 metra svo það er engin refsing. Og þetta er svona púlsinn komin upp, búinn að klára 1000 metra hlaup, 1 kílómetr hratt. Og fara svo beint í hérna hjólið, hár hérna púls og ekki minkara við seinni umferðinni í hlaupinu. Þannig að það er mikið reynt á þreki hérna til að byrja með, svo styrkurinn í annari stöðunni þar sem prálurinn er. En við höldum áfram að fylgjast með í beinni útsendingu hérna á IA TV og fylgjast með öllum hólunum hérna í dag.
Jæja, það voru Kári Steinn og Jón Gunnar úr holli 1 sem að klára 4. stöð. Langfyrstir. Það ekki neinn úr þeirra holli komin inn í 4. stöðuna, þannig að þeir hafa umtalsverða húrustu í augnablikinu. Og svo þeir núna fyrstu menn að klára úr holli 2 og erum við að komast inn í næstu stöð sem Prowlerinn. Þannig að komast þeir sem eru í öðru sæti svo í holli 1. Það Beauty and the Beast, það Óskar Már og Aron Kahn og þeir þurfa að taka hér framstíð með 20 kílóa poka og þetta eru þá 2 hringir á þessari stöð. Svona afmarkað svæði, veit ekki hvort að Addi og náður þessu en þetta myndalegur hringur. Jæja, koma 3. aðilarnir inn í 4. stöð. Fyrstu aðilar úr holli 2 mættir á svæðið. Þá eru allir úr holli 2 komnir í Prowlerinn og eins og kom inn á hann, hér aðaltriksið að halda nú neðarlega þegar verið að ýta. Það erfiðar að ýta Prowlernum heldur en að draga hann og því neðar því betra og þetta töluvert erfiðara heldur en þeir eru vanir af æfingasvæðinu. Já, það þarf að fara alveg yfir línar, rétt skal vera rétt. Koma svo. Já, mikilvægt að Prowlerarnir fari yfir línundar báðu megin. Hvort sem það verið að ýta eða draga. Þannig að þetta gengur ágætlega. Fyrstu menn komnir út úr holli 1. Og Kári Steinn og félagar úr holli 2 ennþá með afgerandi forystu. Og þeir fyrstu sem eru komnir í 5. stöð af 8 og hér það 1000 metra róður sem tekur við. Maður gerir ráð fyrir að menn taki 500 og 500 og skipti þannig upp. Nú, hol númer 3 komið af stað í brautina og þar höfum við hnakkana. Það eru Ingilínu Jónsson og Arnar Páll Gíslason. Síðan eru skjaldbökurnar, það eru Karl Hrannar Sigurðsson og Jón Þór Guðjansen.
Sperrtir og sælir, það eru þá Arnór Hreiðarsson og Sigvaldi Fannar Jónsson. Og svo er það Absent Abs, það eru Jónas Slapsinskas og Guðmundur Þór. Og hraðir á fyrsta kílómetr, það eru Páll Gíslason og Lárus Heiðar Áskísson. Þeir eru mættir í brautina og farnir í fyrsta hring. Nú átti eftir að fara yfir hol nr. 2, þar hefur Tím Hafberg, Steinar B. Hafberg og Eysteinn B. Hafberg bræðurnir. Dream On, Daniel Snær Eyþórsson og Egill Trausti Ómarsson. Og svo er það Yin Yang, það eru Hassan og Tómas Bragi. Og svo er það Skitamix. Það er spurning hvort það séu píparar. Það eru Jóhann Gunnar Kristinsson og Benedikt Rúnar Valgeirsson. Og svo er það Heavyweight, Bergur Viljámsson og Magnús Aron Sigurðsson. Og svo sleðahundarnir, Fannar Guðmundsson og Vilhjálmur Þór Svansson. Allir í brautinni. Næsta hólf fer af stað svo klukkan korter yfir 10. Já, rosalega átök. Það eru nánast allir úr fyrsta hólli komnir í róðurinn. Kári Steinn og Jón Gunnar löngu búnir með hann og komið með töluverða forystu. Eiga einn hlauparing eftir áður að fara í sjöttu stöð. Á meðan að næstu menn sem eru Beauty and the Beast
Það Óskar Már og Aron Kahn alveg að klára róðurinn. Eiga 200 metra eftir rúmlega. Og þetta tekur á, það sumir farnir að kasta upp. Það svona þegar menn fara all out og getur að tekið á skrokkinn. Þannig að nú bara spurning hver klárar hér öðru. Aron Kahn að klára róðurinn. Þá voru þeir aðrir í öðru seti í fyrsta holli. Og svo að hlaupa. Já, bingo, 1000 metrarnir komnir og af stað fara þeir. Og Kári Steinn og Jón Gunnar komnir í bóndagönguna. Það hann að hálf hlaupandi. Hún eru 200 metrar bóndagangan sem eru 2 hringir þessa tilteknu braut sem þeir eru í. Og líklegt að menn skiptir þessu bara 100 og 100. Já, strákarnir númer 4 í fyrsta hálfleik komnir út. Þetta lítur vel út, Sigurjón. Þetta bara ljómandi gott, sýnist mér. Það eru hérna menn, búin að sjá mennur farnir að kasta upp og svona. Það svoleiðis? Ok. Það gerist stundum. Það gerist, það fylgir þessu. Það segir meira mennina en greinina samt. Já, það ákveðnin. Já, þetta lítur vel út. Hól númer 3 komið vel á stað í burpees hoppanum, þannig að þetta gengur vel. Næsta start hér klukkan 10:15.
Jæja, nú tíminn til komin að kíkja aðeins hérna á stöð númer 7 og það er sandpokaburðurinn og Kári Steinn og Jón Gunnar. Já, þau voru ekki lengi að þessu. Þeir eru búnir að klára 7. stöðuna sem var þessi sandpokaburður, 2 hringir með 35 kílóa poka í fanginu og svo eru menn svona smátt og smátt að tínast inn í bóndagönguna í fyrsta holinu. Kári Steinn og Jón Gunnar langt á undan næstu mönnum sem eru Aron og Óskar sem að koma til með að fara næst í sandpokaburðin, eiga eftir að hlaupa sennilega 1 hring í viðbót. Klára hring 2 og er á fínum sprett í hlaupabrautinni. Þetta maður sjá það í mynd hér eftir stuttastund. Hól 2 gerir þessu gott mót í sandpoka í framstíðinu með sandpokana. 20 kíló sem þurfa að fara með í 2 hringi í brautinni og flestir komnir út í hlaupin aftur. Þannig að fyrir þá sem áttar sig ekki á hvernig þetta er, að þá er þetta þannig að menn opna og hlaupa 1000 metra, 1 kilometer, 3 hringin í höllinni, fara svo í æfingu, fara beint í Bækarg og taka þar 1000 metra, afsakið 2000 metra þar og hlaupa svo aftur 1000 metra, koma svo aftur inn, fara í Prowlerinn, hlaupa aftur 1000 metra og svo í næstu æfingu og alltaf 1000 metrar á milli. Þannig að tótali verið að hlaupa 8 kilometra með þessum æfingum inn á milli. Og miða við tíman hjá Kára Steini og Jóni Gunnari að þá er ekki ólíklegt að þeir sé að fara að klára þetta á vel undir klukkutíma. Fór í fyrsta holi kl. 9:30 og eru núna að detta í 45 mínúturnar þar sem þeir eru búin að vera í mjög mikillega ákefð allan tíman eins og allir. Þetta er svona high intensity allan tíman, það er engin pása í rauninni. Þannig að þegar þeir klára hlaupið núna þá fara þeir í síðustu æfinguna, 8. stöð sem er Bækarg. Þetta er verkfæri Assault Bike eins og sumir þekkja, verkfæri djöfulsins segja sumir og klára þar 2000 metra og svo þegar þeir eru búin að því þá spretta þeir hérna í gegnum markið á endanum. Þannig að nú eru liðna 45 mínútur síðan að fyrsta hól fór út og Kári og Jón Gunnar að taka síðasta hringinn í bili, þannig að þeir ættu að ná þessu vel undir klukkutímanum. Við sjáum að vera þéttast í hlauparhingnum, en það bætast alltaf í hollinn og næst komið 1 hól að stað núna, númer 4 sem fór að stað núna kl. 10:15 og þar hefur við Cowboys, það er Andri Steinn og Hermann Bjarni og svo eru 2 úr Tungunum, það eru Helgi Þór og Ragnar Einarsson, Orkupakkinn, Steinar Örn og Elvar Hermannsson og svo er það Baldur og Haldur, það er Haldur Ragnar og Baldur Ólafur, Kotið Sána, Valdimar Ingi og Guðmundur Brynjar og Fylkir, það er Elís Björnsson og Davíð Ásbjörnsson sem er í holli 4. Og svo eru 2 hol til viðbótar klukkan 10:30 og svo 10:45. Þá eru býsna þétt. Jæja, þá er komnir inn Kári Steinn og Jón Gunnar, búin að ákveða fyrirfram hver byrjar. Það er Kári Steinn sem byrjar á Assault hjólinu og það er bara allt ekki í rauða botnin, það er lítið eftir síðustu æfingarnar, þetta er bara 2000 metrar. Það er gaman að fylgjast með því og þeir mega ekki stöðva hjólið, þau skiljið hvað ég er að fara, það má ekki neyða það til að stoppa. Þetta þarf að leyfa því að klárast. Og hér er allt í botni. Það er ekkert skilið eftir. Klára þetta til ekki alveg að vera búið. Já, sko, hjólið þarf að rúlla. Þetta tekur svífurilega á. 500 metrar komnir á hjólinu. Já, þetta megast, þetta er bara 2000 metra eða heila, búinu með 500, komið í
800 metrana, loka spretturinn, vel undir klukkutímanum, þarna, koma svo. Já, stendur, nakkur losnaði sig á þeim, þannig að hann datt niður, en þeir kláraði þetta af 2000 metrum, þá eru komin í 1200, akkurat núna, þetta er að vera búið, hvetja hvernig annan áfram. Já, rífa sig úr ofan, það eru auka hest upp, Þetta er geggjað. Við erum að sjá þá fara vel undir klukkaran hérna. Já, vel undir klukkaran. Þeir eru komni núna 58 mínútur og 36 sekundur. 1500 metra komnir, það er síðustu 500. Síðustu og þá bara spretta í mark, sko. Þetta er alveg geggjað. Það náðum upptöku í þetta. Ég ætla að náðum í spjall á eftir þegar þeir eru búin að kasta mæðinni í marki, en þetta er að bresta á hjá þeim. Það eru komin 1850 metrar. Já, það eru 50 metrar og 2000 þarna og svo hlaupa þeir. Þarna sjáum við það. Þetta er stórglæsilegt hjá þeim, 49 mínútur og 28 sekúndur sem það tók á að klára þetta. Ég reikna með að þetta sé langbesti tíminn í dag. En sjáum hvað setur, þetta er ekki búið. Og það er greinilega svolítið í það næstu menn sem eru trúlega Óskar og Aron Kahn að þeir komi, þeir eru öðru sæti að voru það fyrir síðustu stöð. Mér sýnist þeir vera á góðu tempói út á hlaupabrautinni í augnablikinu. Þetta er ekki einn smá vinna sem þeir eru að fara í gegnum. Þetta er hár púls í klukkutíma. Þetta er alveg rosalegt. Það er Óskar og Aron konur hér í brautina og þá er það liðsmenn númer 3.
Já, Aron Óskar konar að stað og 0,2 tonn voru að koma hér inn í Asfaltbækið. Það þá Tryggvi Jarl og Orri Davíðsson. Ljónharðir. Herðu, jæja, þá eru við búin að króa af góða menn. Ef þú nærmir þetta, þá er það geggjað. Við erum komið með þá sem að kláruðu þetta og þið voru langt undir klukkutímanum. Það eru þá Jón Gunnar og Kári Steinn. Til hamingju með þetta. Takk fyrir það. Þið voru pínu bugar að sjá hana í Asfaltbækinu. Já, það reif í og við vorum að lenda í það sætið dettur niður sko, þá var það, en það var að halda sér upp, en það var smá brasi þar og lítil orka eftir, en það veist. En sko, ég velti verið með sko, af öllum sem þrautir sem voru í dag, hvað tók mest á? Fyrir auðvitað náttúrulega bara að vera alltaf að fara að hlaupa. Mér finnst sleðin lúmsk, rosalega. Bækið á manni, þannig að mér fannst það eiginlega, það tók mest að topp, þó sá það kannski erfiðast með að ná því stóð. Ég myndi segja líka sleðin sko. Það var líka eitthvað að segja hans yfir hann sko, þið lendið að þurfa að setja annað efni yfir gervigrasið og það sé svolítið þyngra í ytunum hér. Töluvert þyngra. Þið fundu fyrir því? Við fundum vel fyrir því, ég fann þetta vel fyrir því. Kári, þetta er kannski aðeins annað, við erum vön að sjá því, það er aðalega í Ólympíufari í hlaupum og svona, og þú ert komin í annan ham. Já, akkurat, þetta er mjög skemmtilegt, þetta byggir bara á góðum grunni og þetta er mikil hlaup, en þetta er samt allt öðruvísi og fyrsta keppnin mín í þessu og lærði mikið og virkilega skemmtilegt, var að gera með þessu. Já, geggjað, ég veit að þeir eru báðir búin að stunda hærsæfingar og allt það, þannig að þetta er kannski bara það sem koma skal, áfram að keppa í þessu. Já, bara gaman að hafa þetta með hlaupum og þetta er bara, já, geggjað að breyta þess til, prófa eitthvað nýtt sko. Jón Gunnar og Kári Steinn, þetta verður frábært til hamingju með þennan frábær árangur, geggjað. Já, svona er þetta nú, tínast í mark, hver að fætir öðrum úr fyrsta hollinu og við förum að halda áfram að fylgjast með þeim sem eru ennþá í brautinni og 2 holl til viðbótar í kallaflokki, svo förum við í blandaðan flokk og svo er það stelpurnar sem að koma hér að lokum.
Heyrðu, jæja, þá komið að 5. holi hjá strákunum. Það Járnagimm, það eru Árni Þór Jónsson og Geir Gunnar Markússon. Og svo það Makalausur, það Þorsteinn Þór og Snorri Páll. Og síðan tím NA, það eru Jón Gunnar Mýrdal og Þórður Sigurbjörnsson. Opos, það eru Ingi Karl Reynisson og Hermann Geir. Og svo það G-Unit, Birgir Steinn Ellingsen og Aron Ingi Kristinsson. Og G-Vo, eða Gvo, það Þorgeir Arnarsson og Ragnar Þór Bender sem eru í þessu holi. Við vorum að fara af stað í fyrsta ring og það eru þessi kílómeter, þeir eru að fara þetta rólega af stað. En þó þarf að sprengja sig strax í hlaupunum, sumir hafa nefnt hérna. Það getur verið pínu snúið að sprengja sig bara fyrstu 2 þrautunum og eiga svo þessar 6 eftir. Já, ekkert að þessu auðvelt. Já, skal ég lofa ykkur. Herra, Aron.
Jæja, þá það Hólm sem að skila sér inn úr fyrsta hlaupinu og komnir hérna beint í Bike Erg hjólinn. Það 2000 metrar sem það að hjóla og skipta þess að bróðulega á milli sín. Má ekki glemma að það tekur alltaf smá tíma að skipta, þannig að ég gerir ráð fyrir því að menn fari hérna flesti 500 metra á mann. Þetta Bike Erg í sjálfu sér ekki það erfiðast af hjólunum en tekur á heldur púlsum hressum, skulum að ræða þannig. En þeir hafa nú talað það keppendurnir hér að það sem er einstaklega erfiðast eru sleðin, að ýta og draga, ekki bara það að sé almennt erfitt, heldur erfiðara hér því að það örlítið þyngra að ýta á þessum mottum sem hérna ofan á gervigrasinu, það má ekki skemma gervigrasið. Þannig að þetta aðeins snúnara heldur en menn eru búinir að vera að gera á æfingum og það hefur svona tekið mest úr mönnum. En svona rúlar þetta fínt. Það að líða því að menn að klára hér úr holli 2. Að þeir séu farnir að klára hér núna að komast inn í asfaltbækið, síðustu stöðuna, 8. stöðuna. Og bara til þess að rifja það upp fyrir þá sem ekki með á hreinu. Að Bike Erg, það prálurinn, ýta og draga og burpees hoppið. Það að segja að tekur burpees og svo langstökk og þú ert að fara 2 hringi í brautinni. Og svo höfum við framstegs hringina með 20 kíló á bakinu og þar eru 2 hringir sömuleiðis og svo náttúrulega róðrastöðin, það 1000 metrar, menn hef ég séð verið að skipta því 250 metra á mann og reyna þá bara að keyra eins hratt og mögulega geta. Nokkuð snöggir að skipta. Svo það 7. stöð, það bóndaganga, 2 hringir, 24 kíló fyrir strákana og 16 fyrir dömurnar. Og síðan það 7. stöðin, það sandpokaburðin, þetta halda á pokanum í fangin, hann 35 kíló og svo 25 kíló fyrir stelpurnar og enda svo á asfalthjólinu. Það eru þessar 8, jæja, þá það Egill og látum okkur sjá úr hóp 2, það Daniel og Egill sem komnir fyrstir í asfaltbækið á flottum tíma. Þeir ná þessu á undir klukkutíma og bara spurning hversu snöggir Aron og félagar voru. Við fáum tímana hérna rétt á eftir. Egill vinnur hérna alveg eins og brjálæðingar á asfaltbækinu. Ekki þekktu fyrir neitt annað en brjálaði vinnusemi í öllu sem hann að gera. Þetta styttist. Glæsilegt. Já, keyra hérna 250 á mann og af stað. Þetta við að vera búið, þeir horfa á markið, stutt eftir. Tímast inn úr hóli númer 2. Þetta glæsilegt. Leifum þess að rúlla núna og svo komum við hér nánar inn þegar síðasta hóli hjá strákunum fyrir gang. Og við verðum svo að gera klárt bara fyrir blönduðu hópana.
Herri, já, þá síðasta holli sem að að fara að ræsa hjá strákunum og það rétt mínúta í, það 15 sekúndur í starti á þeim og það T1, það Aron Ólafsson og Jakob Jóhann og Too Slow, það Þorbjörn Heiðarsson og Ásbjörn Egilsson og svo það Aron og Daniel Þór heitir liðið og það bara einfallega Aron og Daniel Þór. Fat and Fit, þakkaði fyrir, Sigurður Einarsson og Ádrius Sakalakas, ef ég vona að ég sé að bera það rétt fram. Og síðan það trukkasýning, það Ómar Helgason og Emil Kristmann Sævarsson. Hópurinn rétt farin af stað, fyrstu hringina, á meðan að fjórða holl komið í brálurinn, Ída og Draga til skiptis. Því neðar sem að maður heldur brálurinn því betra, segja snillingarnir sko. Ég náttúrulega hef ekki hugmyndu það, en mér skilst það á þeim sem að stunda þetta. Það gaman að sjá hvað þessi íþrótt hefur stækkað hratt, þessar úttals- og styrktagreinar sem að einhvern veginn henta nánast öllum, geta allir verið með og margar stöðar farnar að bjóða upp á æfingar sem að eru einmitt í þessum anda.
Heyrðu, jæja, þá fer þetta nú svona allt saman að skýrast í rólegheitunum. Ef við kíkjum aðeins á tímana sem eru komnir nú þegar, þá sjáum við það lið Superman sem var í holi 1, sem eru þeir Jón Gunnar Gunnarsson og Kári Steinn Karlsson. Þeir fóru á 49 mínútum og 28 sekúndum í gegnum þessa braut, og meðan að þeir sem eru í öðru sæti, Beauty and the Beast, sem eru Óskar Már og Aram Khan, að þeir fóru á 54 mínútum og 52 sekúndum. Nú þriðir í þessum tímatökum í þessar keppni þá eru Tryggvi Jarl Sveinsson og Orri Davíðsson, 0,2 tonn frá Old Trafford, og þeir fóru á 55.28. Og það munaði ekki mjög miklu á milli manna. Dream-on-liðið Daniel Snær og Egil Trausti Sportförur, þeir virðast hafa voru á 56.05. Þeir voru í holi 2. Og svo er það Magnús Helgi Sigurðsson og Eggert Kári Karlsson sem skilur sér inn á 56.34. Þetta eru þeir bestu tímarnir sem eru komnir í dag. Og þó nokkur undir klukkutíma. Það eru 9 kappar, eða 9 pör af drengjum sem skilur sér undir klukkutíma. Frábærlega vel gert. Nú eftir það bil 13 mínútur eða svo, að þá er það blönduðu liðin. Það eru 4 hópar, 4 hol sem fara þær í gang. Það eru 6 hol hjá strákunum og það eru sömuleiðis 6 hol hjá stelpunum, en 4 í blönduðu keppninni. Og hún hefst, eins og ég segi, eftir cirka 13 mínútur. Hörru, ég segi að þú ert svo ferskur að sjá. Já. Eru þið ekki búin að láta ykkur líða vel í gegnum þetta? Já, við erum bara framúrskarandi. Þetta er bara draumurinn eini. Framúrskarandi góður. Hver elskar ekki róður? Já, allan ekki ég. Gangi ykkur vel. Að léttu mönnum sem er frábært. Þetta á að vera þannig. Þetta er bara skemmtilegt, maður á bara að hafa gaman að þessu. Brosa allan hringinn. Það er eina vitið. Það er auðvitað að standa á liðlínunni og segja það, sko. En það er nú samt þannig að þegar maður er að vesenast í þessu, það hjálpar ótrúlega mikið að maður næra að brosa á köflum af friskusti.
Já, ég var aðeins búinn að vera að taka stöðuna á pörunum sem eru að gera sig klár, það er að segja blönduðu liðin, strákar og stelpur, og ég viðurkenni að það er svona pínu stress þarna bak við hjá fólkinu, en allir mjög spenntir að fara út og fá að takast á við brautina, og það er allir á einu máli það að þessi tími sem að Jón Gunnar og Kári Steinn settu áðan, 49:54, sé bara eitthvað allt annað, það sé ótrúlega vel gert, svona heimklassa frammistaða, og það er nú gaman að segja frá því að bæði Kári Steinn og Sigurjón Ernir eru nú að æfa sig grind, þeir eru að fara að keppa úti erlendis saman í Hyroxi, þannig að það verður gaman að sjá hvernig þeim tveim kemur til með að ganga. Þetta Kári Steinn er búinn að umbreytast algjörlega sem úr laupara yfir í þennan alhliða íþróttamann sem hann er orðinn, og Sigurjón Ernir þekkja náttúrulega flestir og hvað hann hefur verið að bjóða upp bæði í hlaupum og styrk, þannig að það verður gaman að fylgjast með þeim þegar þeir fara í þessa ágætu keppni. En það eru núna 3 mínútur í að blönduðu liðin farið af stað. Við ætlum að rúlla hérna yfir hverjir það eru rétt á eftir og reyna hér að ná tala eins og hann Sigurjóni og aðeins að sjá hvernig þetta hefur gengið. Jæja, þá eru blönduðu liðin farin af stað, fyrsta hol, og í fyrsta holi þar er að finna Sigmar Egilsson og Sandra María Philipsdóttir, og svo er það Eyrin heitir liðið, það er Bergey Stefansdóttir og Gunnar Lárus Karlsson. Foss Hansen, það lið skipa Patrik Örn Hansen og Solveig Heiða Foss.
Svo það Trítlar, það Sölvi Snær Egilsson og Dalrós Inga Ingadóttir. Og svo það Svólmey, það Eygerður Hafþórsdóttir og Jacob Fouts. Og svo það Stefania Júlíusdóttir heitir lið og þar eru Jóhanna Júlía Júlíusdóttir og Birgir Óttar Bjarnason og þau eru farin af stað í fyrsta hring og spretta á spori, hörku íþróttafólk eins og þau eru öll hérna og rétt að klára fyrsta hringi núna af 3 eins og munið. 3 hringir, það eru 1000 metrar, klára hann og fara svo beint hér í Bægerg. Og svo það hlaupa svo í framhaldi af því og svo það prálerinn og svo hlaupa og svo fara í burpees langstökk eða öllu heldur svona burpee jafnfætis langstökk 2 hringi í brautinni þar og hlaupa og svo framstíð með 20 kílóin og svo hlaupa og fer svo í 1000 metrar róður og svo hlaupa og kemur svo inn til þess að fara í bóndagönguna og svo hlaupa. Og svo þeir eru búið að hlaupa þá fara í pokaburðinn, halda pókanum og svo hlaupa og enda svo í assault bike og hlaupa svo í mark. En eins og segir, fyrsta holli í Blönduólu að skila sér svona við að klára seinni hringinn. Og við ræsum svo aftur holl nr. 2 í Blönduólu 11:30, svo 11:45 og síðasta holl klukkan 12. Nú fyrir ykkur sem að horfa hér í nágrenninu og saman hvort þau eru heima á Skaganum eða einhvers staðar og því sem að vilja gera ykkur ferðinga þá er tilvalið að koma hér í höllina og horfa og smetla sér hér inn á Akraborg, litli kaffihús í íþróttaaðstöðinni. Það er hlýtt og gott að vera, það er ekki svo heitt inn í höllinni, það getur sagt ykkur, en það er alltaf fyrir gott fyrir fólki sem er að keppa. En það er þetta að fara inn á kaffihús og horfa þar á útsetninguna og næra sig hans í leiðinni.
Herði, og svo ætlum ég að koma inn á það þess að þetta gaman sketa Arnar Pétursson núna í 100 km hlaupi erlendis og að reyna við Íslandsmet og hann fór í gegn hlaupi heilt marathon á 2:30 sem þetta á tíma hjá honum. Þannig honum gengur vel að úti.
Herði, jæja, þá ætlum við aðeins að kíkja á gangumála. Það blönduðu pörin sem eru að rúlla hér, komin í prálurinn. Minnst-kosti, 3 pör. Fjórða parið að bætast við. Og lítur ótrúlega vel út. Hér það þannig að hér sama þyngd. Það 130 kíló, þannig að stelpurnar þurfa að fara með sömu þyngd og strákarnir voru að baxla með áðan. Og það svolítið triks að hérna þarf að vera eins neðarlega á prálautum að hægt til þess að auðvitað ídónum. Pínu þyngra ídónum á þessum mottum sem eru hér heldur en gengur að gerist á æfingunum. En þetta getur komið svona aðeins í bakki á sumum sem eru búin að vera að æfa prálurinn með aðeins öðru í þessu undirlagi, skulum orða það þannig. Og það þarf að fara með prálurinn yfir rauðlínuna út í enda þegar verið að ýta honum og draga hann að línunni þegar koma hérna tilbaka. Það ekki að fara yfir hana. Þetta nefnilega alveg ótrúlega erfitt. Það voru svo margir sem sögðu á hann að þetta væri sennilega það sem tók mest úr mönnum, að það væri þessi grein. Einfaldlega því að þetta þyngra heldur en gengur og gerist. Og þau geta skipt þessu svona nokkurn veginn upp eins og þau vilja. Skipta á miðri leið og svo framvegis. Á móti því að í einstaklingskeppninni þá þarf það að ýta yfir og draga tilbaka. Eða það að segja í parkeppni drengja og kvenna. En ekki í blönduðu keppninni. En hól númer 2 í blönduðu pörum fer að gera sig klárt. Það að fara að starta eftir 30 sekúndur. Og ég ætla nú aðeins að rúlla yfir hverjir eru þar. Jæja, þá það hól númer 2 í blönduðum pörum. Maður setur gleraugu sko, sér ekki neitt öðruvísi. En þar lið sem heitir Galíbergela. Jáhá, þar Egill Eiríksson og Gabriela Jónsdóttir. Og svo höfum við tím Hrafnista. Þar Ragnar Ingi Klemensson og Almar Hrönn Káradóttir. Og síðan það Not Fast, Just Furious. Þar Vukasin Kritsik og Ástrós Eir. Og pressubúkar, Natalia Erla Casata og Andri Bergmann Ísaksen. Og svo það lið sem kallar sig Kellu. Það Guðmundur Lúther Hallgrímsson og Rakel María Hjalladóttir. Og kærleiksbyrnirnir það Anita Rós Ardóttir og Arnar Óskar Bjarnason. Svo fáum við næstu lið 11:45 og svo klukkan 12. Það bara 4 lið í blönduðum flokki.
Heyrðu, já, þetta finnum alltaf skýrast. Það eru síðustu kallapörin eru svona við að fara að klára hér í brautinni. Það eru nokkur kallapör eftir. Það sem er skemmtilega spennandi er að fremstu pörin og blanda af flokknum. Það styttist nú í að þau fara að nálgast þá sem eru að klára síðastir í kallapörunum. Þannig að það getur verið aldrei skemmtilegt hérna á eftir.
Var hans að kíkja á tölurnar kringum Jón Gunnar og Kára Stein sem eru enn sem komið með langbesta tíman. Kláruðu þetta á 49 mínútum rúmlega, 49:54 og þeir voru að hlaupa kílómetrinn cirka 3 mínútum og 30 sekúndum. Svona jafnt heilt yfir nema fyrstir hringurinn var hraðari, hann var á 3:25. Og þá er nú gaman að segja frá því að Arnar Péturs, hann er að reyna við Íslandsmet í 100 km hlaupi í dag. Og þegar hann kláraði maraþon vegalengdina þá gerði hann það á 2 klukkutímum og 38 mínútum. Þannig að hann er bara akkurat on target við það sem hann ætlaði að gera á fínu tempói fyrir þessa 100 km. Þannig að það er magnaður árangur þar. En það er magnaður árangur hér í höllinni á Skaganum. Ótrúlega gaman að fylgjast með þessu ótrúlega magnaða fólki sem er að taka þátt í þessu. Búin að spjalla hérna við nokkra sem að koma hérna fyrst og til þess að hafa gaman. Jú, þetta er allir að gera sitt besta og bara svona aðeins að ná að svona, hvað ég segja, að ýta sér áfram í lífinu, þá er þetta mjög skemmtilegt. Og þessi keppni sem er náttúrulega svo í fyrsta sinn sem er haldin, svona para-þrekkmótakeppni. Og ég var að spjalla við Sigurinn hérna áðan og hann er bara að horfa á það að fá að halda aðra keppni með sama sniði og alveg ljóst að það eru margir sem að geta tekið þátt. Þetta er fyrir flesta, þetta eru þannig æfingar. Þetta er ekkert sem að krefst þess að maður þurfa að vera búin að æfa einhverja sérstaka hæfni, kannski alltaf að vera með einhverja tækni að ýta sleða og svona, en þetta er eitthvað sem allir geta gert í rauninni. Það er bara spurning hversu hratt þeir geta, það er allt eiginlega málið. Þannig að þetta hentar fólki. Tilvalið sport fyrir hjón að leika sér í að vera einmitt í þessu æfingaformi sem að kemur út frá Hyroxi. Hörku spenna hérna milli blandara para. Það eru hérna 3 pör, nánast hnífjöfn, komin í róðurinn og hvað get ég sagt, það sem einkennir þessi pör, þau eru alveg ótrúlega snögg í hlaupunum að hjálpa þeim. Og það eru jafnar skiptingar meira segja hérna milli aðala. Og það er ekkert slegið af í róðurinn, ekki neitt. Þúsund metrar sem þeir eru að klára og flestir skipta 2:50, 2:50. Ekki allir, en flestir. Það er hnífjarn róður hér í gangi. 480 metrar, 470 metrar og svo 460. Það er ekki, það er komið í 600 metra hér. 515. Og 550, þetta er rosalegt. Það er ljóst að þessi 3 pör eru að fara að keppa í þessum blandaflokki, allan eins og komið er. Og það er þannig að þegar þau eru að hlaupa þá strátt til tekið er ætlast til þess að ekki meir en 3 metrar á milli keppandana. Ég er gaman að sjá þeir mjög margar konurnar hérna sem eru greinilega búin að æfa þetta meira heldur en kallpenningurinn. Og margar þeir að draga kallan áfram, þetta er aldrei skemmtilegt að sjá. Nú eru hérna feðgar að keppa saman, standa sig alveg svo hetjur, skemmtilegir og brosa, skiptir öllu máli.
Þannig að þið sem eruð
Hörðu, jæja, þá það fjórða hollið sem farið af stað í blönduðum og það er hámark, það Alexandra og Árni Ingvason og svo það We Thought This Was Yoga hópurinn, það Ardís Úlla Björnsdóttir Árdal og Hafþór Rúnar Guðmundsson og svo systkinin Hafdís Mist Bergsteinsdóttir og Pétur Vilberg Bergsteinsson, væntanlega, Gen í gír. Það Anna Þóra Þorgilsdóttir og Viðar Sigurþórsson og Ásdís, annar hópurinn, það Guðmundur Ásgeir og Sigurdís og meira próteintak, Kolbrún Ósk Svansdóttir og Sigurður Karl Ottósson. Styttist í velunafendinguna, þannig að við ætlum aðeins að leyfa Sigurðurinn að ræða málin hérna. Þannig að ég ætla að fara fyrst í gegnum í rauninni sigurvegarinn í aldursflokki karla og svo endum við á overall sigurvegarinn, þess parið sem fór hraðast í gegnum. Heyrðu, við ætlum að keyra þetta bara í gang. Keppendur vilja fá tónlist í brautina. Heyrðu, við ætlum að taka 5 mínútur og svo byrjum við þetta, þannig að við keyrum tónlistinu upp og svo kem ég inn hérna aftur.
og svo ætlum við að vinna okkur upp. Og svo það heildar eða overall sigurvegari, en ef við erum með topp 3 sigurverðina þá gaman að fá það á pallinn. Heyriði, við ætlum að byrja í aldursflokk 21 til 29 og það eru engir aðrir en Beauty and the Beast sem Óskar Már Einarsson og Aron Kahn gulltekinn. 54, 52, skulum gefa þeim hrikalega gott klapp. Hér mætir Óskar aðalstjarnan. Has Elvis left the building? Það svoleiðis. Hrikalega vel gert. Þetta mjög flottur tími. 54, 52, undir klukkutíma bara hrikalega gott. Heyriði, þá ætlum við að taka góða mynd og næsta það svo aldursflokkur 30 til 39. Það engir aðrir en Superman. Superman þeir Jón Gunnar Gunnarsson og Kári Steinn Karlsson. Hrikalega flottir og þeir gerðu sér lítið fyrir og rifu 50 mínúna múrin. Það voru undir honum öll aldur, 49-29. Það rosalega góður tími, ég segja. Tökum góða mynd af þeim og þess mátti gaman sketa að verðlaunin hérna ekki að verri endanum. Sportverður aðstoða okkur hérna með hrikalega flott verðlaun, Happy Hydrate, við erum með Innes, Avocado sem endist í 3-4 vikur, Circolo Súkkulaði, David & Jones. Já, ótrúlega mikið flott í boði. Heyriði, næst það 40 til 49. Það sleðahundarnir. Og nú spyrir sig einhver hverjir sleðahundarnir eru. Það Fannar Guðmundsson og Vilhjálmur Þór Svansson. Þeir hlaupa þetta á 57-26. Hrikalega flottir. Gefið þeim gott klapp. Næstu aldursflokkar 40-49 sem enginn var í, 50-59 sem enginn var í og svo enginn í 60-69. Þannig það sem mér langar núna, mér langar að fá heildarúrslitin og mér langar að fá bara topp 3 sætin ef þau hérna inni til að standa pallinum og fá kannski eina góða mynd, við erum með fagmann innan og ljósmyndarna með okkur. Þannig að ef ég fæ hérna Superman, Jón Gunnar og Kára Steinn upp á pall í fyrsta sæti og ég fæ svo Beauty and the Beast, Óskar og Aron, en ég veit að Aron farinn og svo það þriðji sem 2 tonn sem Tryggvi Jarl og Orri Davíðsson. Það væri gaman að fá ykkur hérna upp á pall og ná góður mynd og endilega gefið þeim gott klapp. Þannig að það rauninni overall verðlaun en við ætlum að fá mynd af hinum köppunum. Það var sem sagt bara verðlaun fyrir fyrsta sætið en við ætlum að eiga hérna góða mynd af þeim. Herðið endilega brosa. Þannig að tíminn 49-29, 54-52 og 55-28. Það munaði ekki mikið á milli sæti 2 og 3. Hrikalega flott og eftir þeim má nú alveg segja hverju það voru Dream On, Daniel Snær og Egil Trausti. Það munaði ekki miklu. Hrikalega vel gert. Herðið, við þökkum kærlega fyrir og tónlist aftur á fóninn. Herðu, þetta magnað. Hér var verðlaunaafhendingin að klárast.
Jón Gunnar Kárasteinn eru sigurvegararnir klálega og þeir fóru undir 50 mínútna múrinn sem gott. Það eiginlega mjög gott. Við erum bara aldrei hægar í hlaupunum en pace 3:35. Það var hægast yngurinn þeirra. Bara svo það sé tekið fram. En þau voru að klára hér fyrstu úr blönduðu hópnum, voru rétt undir klukkutíma. Ótrúlega magnaður árangur hjá þeim og það var svo mikil keppni að þau tvö pör sem að voru að klára róðurinn höfðust voru nánast á sama tíma inn og þau hlupu hvort annað nánast niður í mark og það ómögulegt að segja hvort liðið vann sko, en við höfum eftir að fá úr því skori hérna rétt á eftir. Það var alveg magnað að sjá þetta. En þetta rúlar svo áfram og þau eru að halda áfram að skila sér í blönduðu liðakeppninni hvert á fætur öðru hér inn á asfalt hjólið á meðan að við erum ennþá að horfa hér á fólk bæði í burpees og róðri í blönduðu keppninni. Þannig að þetta gengur hér og svo þegar að blönduðu pörin hafa lokið sér af að þá förum við að horfa til stúlknanna sem að koma hér að keppa. Það eru 6 hópar skráðir þar. Það verður hörkukeppni. Við skulum endilega gefa þeim gott klapp. Rétt skal vera rétt, eins og að segja. Gefið þeim gott klapp. Geir Gunnar Markússon og Árni Þór Jónsson í Árna tím 1:10. Frekar flottir. Það var að tónlistin bara.
Það er gaman að fylgjast með þessari blönduðu parakeppni því að það allt annar önnur stemning í blönduðu liðakeppninni. Það bara svona svolítil hamingja og gleði og pörin að hvetja hvernig áfram og svo framvegis. Og ég nú örugglega hörku keppnisskapari líka. Það var náttúrulega rosaleg keppni hér í blönduðu parakeppninni eftir áðan sem var náttúrulega ótrúlega magnað að sjá. En stelpurnar að fara að gera sig klárar. Þær verða ræstar út hér eftir cirka 8 mínútur eða svo. Þá fara þær steppupörinn af stað. Það verður gaman að fylgjast með hvernig þær rúlla. Fullt af mjög öflugum konum skráðu þar til leiks. Þannig að við fylgjum spennt með því. Sjáum að síðasti hópurinn af blönduðu pörnum, hann búinn að klára brálerinn og væntanlegur inn í burpee stöðuna innan skamms. Séu sennilega 2 hringir eftir hjá þeim sem að leiða þann hóp. Og það eru framstígin sem að þriðji hópurinn að klára. Þannig að þetta rúlar allt rætt og örugglega áfram. Og fylgist aðeins með hér, það sandpokaburðurinn, þar sem þú þarft að halda 35 kg poka í fanginu og hlaupa hringinn. Þetta tekur tiltölulega fljótt af. Þeir sem hafa verið að klára þetta hraðast, þeir eru að fara þetta á rétt undir 2 mínútum. Nei, það er ekki rétt rúmlega mínútu, 1:20. Rétt eins og bóndagangan, þetta eru hraðar greinar. En það tekur alveg á að þurfa að halda á þessum 35 kílóum í fanginu því að þetta reynir svona á allan líkamann. Axlir, bak, miðju. Þú sér að það er mikið kapp hérna á mörgum og það gleymist hjá mörgum að halda þetta 30 metra bil sem á að vera. Það er nú ekki tekið mjög strandaði, en það þetta svona ákveðið viðmið bara. Já, virkilega góð stemning hjá fólkinu sem er að taka þátt í þessu. Greinilega fólk að skemmta sér bróðsir út af eyrum og það akkurat þannig sem það á að vera. Spjalla ég aðeins eða Sigurjón rétt á hann og þar vorum við að ræða að þarf að gera annað svona paraþrekmót. Þetta er klárlega eitthvað sem vantar bara inn í þetta sport. Og frábært framtak hjá IA og Ultraform.
Það haldið áfram að ræsa út og gert hérna hratt og örugglega. Nú var fyrsta hól af stelpupörunum að fara af stað og það eru Sunny Kef, þar eru Sunnalíf San og Kristjana Hildur. Svo eru ljóshraðar, það er Ingunn Kristjana og Bergljót Pétursdóttir. Knoll og Dott, það er Karin Sif og Hildur Kristín. G og K Ultra, Kristín Valdimarsdóttir og Guðbjörg Sigurjónsdóttir. Nú PH55, það er Pálína 9@gmail og Hulda Ösp Þórisdóttir og 112 Eva Dögg Semsdóttir og Silvía Hauksdóttir sem eru farnar af stað í fyrsta hring og eru að klára hérna Keflavíkur stúlkurnar fyrsta hringinn. Það verður spennandi að fylgjast með stelpunum í þessu. Margar mjög öflugar hérna, þeim eru skráðar til leiks.
þá eru fyrstu stelpupörin að skila sér inn úr Keflavíkinni og Sunna Líf og Kristjana Hildur sem eru komnar. Bike Erg hlupu þetta á 4:20, ótrúlega öflugar. Já, fyrstu 4 stúlknapörin komin inn á hjólasvæðin á bakkargriðin númer 5 og 6. Þannig að já, þær eru allar að skila sér á góðum tíma. Já, fyrstu stelpuparið búið að klára. Það er Sunny Kef, Sunna Líf og Kristjana Hildur og svo nummer 2. Það eru við Pálínu og Huldu sem voru að klára. Svo eru þarna fleiri sleggjur á eftir, Hildur, Kristín og Karen. Kristín búin að vera sjúkraþjálfari fjölmargra íþróttamanna í gegnum tíðina. Er sjálf að spreyta sig í keppninni hérna núna. Og það er hættið því að þetta getur pínu spennandi hjá þessum stúlkupörum eða konupörum. Og styttist svo núna í, það eru rétt rúmlega 5 mínútur í að við fáum start á hálfi númer 2 hjá stelpunum.
Og eins og það segir, þá eru hér skráð til leiks 5 hol, ekki 6 eins og það breyttist aðeins upp röðuninn. Þetta eru 5 hol.
Herra, Holt 2 hjá stelpunum komið af stað. Það voru snöggar að klára fyrsta kílómetrin í hlaupunum undir 5 mínútum og kom það vel af stað í Bægerg. En í þessu holli að finna lið sem heitir Burpees og bleiur. Það Hrönn Kristín Angantýrsdóttir og Hildur Karin Jóhannsdóttir. Og svo höfum við Benediktsdætur, það Freydís Edda og Sesselja Erna, Benediktsdætur. Berserkir, Hildur Gunný Káradóttir og Erla Svansdóttir. Og svo það bikinibotnar, það Ásta Einarsdóttir, Gyða Björk Bergþórsdóttir og Grafó Girls, það Herta Sól Malmberg og Hildur Birna Helgadóttir. Og svo það liðið H, það þá Anna Björg Björnsdóttir og Hildigunnur Magnúsdóttir. Allar saman að hjóla í augnablikinu. Og fyrstu stelpunnar fara nú sennilega að klára það verkefni. Á meðan að fyrsta hólið búið að klára brálerinn og sennilega á 3. hring núna í hlaupum. Og þær sem að Sunny Kef stelpunnar voru að hlaupa á kílómetrin á cirka 4:15 í fyrsta hring. Örlítið hægar í öðrum hring. Og svona sýnist það, amskosti. Nú, hér ennþá blönduliðakeppni í gangi á 5. stöð. Eru hér í róðurinnum og þetta svona smá mjakast. Klára þetta í rólegheitunum. Allir á rólegheitunum, ég lýg því, það ekkert í rólegheitunum hérna. Það var bara, ég tek þetta tilbaka. Það var bara djók. Menn eru allir kósveittir á öðru 100-inu.
Jæja, þá fyrir að koma verðlaunafhendingu fyrir blandaðan flokk. Við ætlum að byrja hann eftir svona rétt rúmar 3 mínútur. Þannig að þið sem voruð að keppa í blönduðum flokki og eru kíkir í aldursflokka úrslitin, þá með endilega gera ykkur klár. Við koma hérna bara að stúkunni og við verum kallið ykkur svo upp. Daniel. Jæja, heyrðu, við ætlum að keyra verðlaunafhendinguna í gang. Heyrðu, við ætlum að fara í verðlaunafhendingu í blönduðum flokki. Það var rosalegur endasprettur hérna áðan sem ég því miður misti af, en það skildi 1 sekúnda á milli 2 para, sem var rosalegt. Heyrðu, við ætlum að vinda okkur í þetta og það er rauninni bara 3 flokkar í þetta skiptið, aldursflokkar. Það er 21-29, 30-39 og 40-49. Þannig við ætlum að byrja í blanduðum flokk 20-29
og það ekkert annað en ofurparið Sölvi Snær Egilsson og Dalrós Ingadóttir. Trítlar nafnið þeirra og þau kláruðu á 56-54. Gefum þeim gott klapp. Herriði, þá ætlum við svo bara að vinda okkur strax í næsta aldurslokk hjá blönduðum sem 30-39 og það eru liðið Gali Bergella sem Egill Eiríksson og Gabriela Jónsdóttir og þau klára þetta á 1:03:27. Eru þau á svæðinu? Já, hérna koma þau. Gefum þeim ríkalega gott klapp. Símona lætur þau fá verðlaunin. Við erum með ótrúlega flotta styrktaraðila hérna að bakinum sem að hjálpa okkur með verðlaun. Sportvörur Innes, Circolo, David Jones, Happy Hydrate og svo mætti lengi telja Unbroken og ég veit ekki hvað. Herri, þá það síðasti aldursflokkurinn í blönduðum sem 40-49 og það liðið Eyrin, Gunnar Lárus Karlsson og Bargey Stefánsdóttir sem að klára þetta á 56-35. Alla leið frá Rauðarfirði og þau eru eina sekúndu á eftir Dalrós og Sölva. Herri, gefið þeim gott klapp bæði fyrir keppnina jafnt sem aksturinn hérna yfir. Hrikalega vel gert. Við ætlum að enda þetta á overall sigurvegarunum og líkt og ég sagði að þá sigruðu þau með 1 sekúndu og það eru þau, nei, nú fór ég einhvern vitlausan flokkarsakir, það eru þau náttúrulega Dalrós og Sölvi, Trítlar sem að sigra þetta á 56-34. Gefið þeim hrikalega gott klapp og við hendum bara tónlist aftur á fóninn, gjörðu þið svo vel.
Tick-tock to the clock for me, don't stop doing that. And shorty know I mean what I say, so she won't stop doing that. Plus I heard if you could dance, you could bump. Well, dance time is up. Let's go, yeah. We can get it in, yeah. We can get some friends, do it like the Yin Yang Twins, start what's going on. Let me fall back. You ain't ready for all that. Have you sleep late, real late, get taking the long mat. You tell your friends to get with my friends. We could be friends, switch and meet friends. We could do it all night long and till the clock hit morning. You dig me? Bransinn í lag, ekki hjá herra hnettur smjör. Festur tónleikaröð, Tix þurft að setja upp röð. Banka reikningum með 27 og ég bara 27. Range Rover í hlaðið, heitur pott út á svalið. Múfa aðeins og bjarni, hendi í næstu gig í Malawi. Versace sloppin á Bali, sushi social í matinn. Halva milljón í inn, svo ég heyr að gesta svo ég haldi. Ég sé boom, á steiki. Ellie Egils á Becky, boom, á steiki. Ellie Egils á Becky, ég sé boom, á steiki. Ellie Egils á Becky, boom, á steiki. Ellie Egils á Becky. Yeah. Tónleika fyrir strákana mína, en þetta var selja 4.000 miða. Þetta fyrir þá sem vita að svara ekki síman þeirra blaða með hringja. Þetta fyrir alla þá sem voru ekki gerðir fyrir háskólanám. Fyrir alla þá sem hafði fyrir sínu setja nánustu á. Ég þá við nágrenninu að kenna krökkum hvernig á að stafla sig upp. Og bæjar íbúð í barsutanu, í penthouse, póster og kástusinu. Þeir bóka sjó og sjá miljón og hafa vissi eins. Ég með eitt síma á mér sem að hringi meira en tveir. Ég sé boom, á steiki. Ellie Egils á Becky, boom, á steiki. Ellie Egils á Becky, ég sé boom, á steiki. Ellie Egils á Becky, boom, á steiki. Ellie Egils á Becky, ég sé boom, á steiki. Ellie Egils á Becky, boom, á steiki. Ellie Egils á Becky, ég sé boom, á steiki. Ellie Egils á Becky, boom, á steiki. Ellie Egils á Becky. Skáka mat, skála tyggi, dag og grunaði. Að gera mig og gert þig að ég grunaði. Með frökk að fokki fín skinn, taka þau í grunaði. Og eða fæn á það, ég þeim grunaði. Í skáka mat, skála tyggi, dag og grunaði. Að gera mig og gert þig að ég grunaði. Með frökk að fokki fín skinn, taka þau í grunaði. Og eða fæn á það, ég þeim grunaði. Shit, ég með shit fyrir mig, ég með shit upp á tíu, bara tíu, taka stöðl, ég með þau, ég með heiminn okkur.
byrja í 21 til 29. Jæja, heyrði, 21 til 29 aldursflokkur. Það eitt par sem keppti þar, það var nú ekki mikil samkeppni, en það voru liðið 112 og það voru Eva Dögg og Silvíu Hauksdóttir sem á 1 klukkustund, 7 mínútur og 53 sekúndur. Endilega komið hérna upp á pall. Hrikalega vel gert. Eru þið á svæðinu? Já, hér kom það. Þið mistu svo kalkið ykkar að því. Glæsilegar. Heyrðu, næst það aldursflokkur 30 til 39. Þar voru talsvert fleiri pör. Þar voru, ansi mikið af pörum að keppa. Og það voru, afsækki, ég veit sem flokkina maður. Það hlaut eitthvað að vera. Kvennaflokkurinn 30 til 39. Það voru tím Jónsdóttir, Sunneva Jónsdóttir og Tanja Björk Jónsdóttir sem kláraði þetta á 1 klukkutíma, 5 mínútum og 44 sekúndum. Gefið þeim gott klapp. En ekki mátti miklu muna því að eftir þeim, mjög lítið eftir þeim, voru Hildur Guðný og Erla Svansdóttir á 1:06, þannig að það munaði litlu. Hrikalega flottar. Og ég held að það sé eitthvað búningakeppni. Við erum að kjósa það, ekki? Já, við kjósum það. Já, það svoleiðis? Heyrði, já, ég held að við bara sláðum 2 flugur í einu höggi og það voru ekki nógu margir sem að tóku búningakeppnina alvarlega hjá okkur, en þær gerðu það svo sannarlega. Þær voru, þetta ákveðið þema, 60s and 70s þema. Þetta bara on fire, nákvæmlega. Þannig að það eru búningaverðunin, þið fátt þau, það bara klárt. Geggjað. Já. Þá það aldursflokkur 40 til 49 og það eru tím Sönni Kef sem Sunna Líf San og Kristjana Hildur Gunnarsdóttir frá Sporthúsinu Reykjanesbæ. Það kláraði þetta á 1:04:06. Ljón varðar. Hrikalega flottar. Já, og Kitty náttúrulega, það þarf ekki að segja kynninga mikið fyrir henni. Hún okkar öflugasta hærókskona og byrjaði langfyrst Íslending í hæróks. Árið 1970. Hún búin að keppa í hversu mörgum keppnum? Ábyggilega 15 plus, meira. Heyrði, það aldursflokkur næst 50 til 59. Það gaman að kallarnir voru ekki nokkuð góðir hérna eins og konuna. Það Ice Girls sem Jóna Hildur og Margrét Björk. Það kláraði þetta á 1 klukkustund, 8 mínútur og 35 sekúndur sem alveg Jón harður tími. Gefum þeim gott klapp. En þó að þær tekjast vera góðar, þá erum við með flokk 60 til 69. Það nú bara svoleiðis. Og þar erum við með Siglan sem María Ingimundardóttir og Ásdís Guðnadóttir. Þetta nú allt þjáningasystur hérna saman. Það bara svoleiðis. Og þær kláraði þetta á 1 klukkustund, 11 mínútum og 3 sekúndum sem hrikalega góður tími. Það bara svoleiðis. Heyrðu, við ætlum að enda á overall sigur.
Það er konunnar. Það eru að sjálfsögðu Sunny Kep sem eru overall sigurvegarar sem er Kristjana og Sunna sem kláraði þetta á 1 klukkustund og 4 mínútum. En þess mánu til gamans geta, það voru 2 dömur frá Ultravorm, Aldís Róbertsdóttir og Kristín Edda sem voru bara nokkrum sekundum eftir þeim. 30 og 2-3 sekundum. Þannig þetta var ekki gefins í dag. Heyrðu, er ekki komið á bara allt í fyrsta? Þá bara viljum við þakka kærlega fyrir daginn. Þetta var hrikalega gaman. Og enginn er verri þó að tónin, segir orðatiltækið. Heyrðu, við minnum á það er opið í Sundjana fyrir ofan, opið í Guðlaugu fyrir það sem vilja skella sér í sjóinn. Er þetta bara í sánan þá eða? Hvernig er það? Síðasti sánaslotti var klukkan 3. Já, getur vel verið ná því. Ef einhver er í stuði og vill hjálpa mér og jafnvel honum Helga hérna, okkar allsvöla frá tímatöku til að ganga hans frá, þá væri það ótrúlega vel séð. Við erum að fara í rauninni með allan búnaðinn hérna út í enda og ætlum að henda í bílinn þar. Annars þökkum við kærlega fyrir okkur. Geggjað. Einhver misti kalkið sitt hérna.